ช่วงต่อไปนี้ไปนะคะเป็นช่วงที่สำคัญทีเดียวนะคะที่ทุกท่านจะได้รับทราบนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะในเวทีโลกที่เกี่ยวกับเรื่องของข้าว The Changing Rice Production in ASEAN Country นะคะซึ่งได้รับเกียรติจากท่านดร.มูฮันชีนะคะ The International Rice Research Institute หรือว่าสถาบันข้าวนานาชาติอิรีนะคะมาบรรยายให้ฟังค่ะโดยขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านผู้ดำเนินรายการบนเวทีด้วยค่ะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อรชดนพสินทุวงศ์ค่ะขออภัยนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อรชดนพสินทุวงศ์นะคะจากภาควิชาเศรษฐศาสตร์เกษตรและทรัพยากรคณะเศรษฐศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะบนเวทีค่ะเรียนเชิญค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะท่านวิทยากรของเราดร.สลามเบนรูโมฮันชีค่ะจาก The International Rice Research Institute อิรีแล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อรชดนพสินทุวงศ์ค่ะภาควิชาเศรษฐศาสตร์เกษตรและทรัพยากรคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะซึ่งหลังจากการบรรยายแต่ละช่วงนะคะท่านดร.อรชดก็จะสรุปให้ทุกท่านได้รับฟังด้วยพร้อมกับแบ่งเวลานะคะช่วงสุดท้ายให้ท่านได้ซักถามคำถามด้วยสักประมาณ2คำถามค่ะกับสวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะในช่วงต่อไปจะเป็นการบรรยายนะคะในหัวข้อเรื่องการเปลี่ยนแปลงการทำนาข้าวในประเทศอาเซียนนะคะโดยดร.สมานเรดูโมฮันตีนะคะจากสถาบันวิจัยข้าวนานาชาติค่ะดิฉันจะขออนุญาตแนะนำผู้บรรยายคร่าวๆนะคะดร.แซม โมฮันตีนะคะสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยชื่อ University of Agricultural Science ประเทศอินเดียค่ะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของด้านการตลาดและด้านสหกรณ์การเกษตรค่ะนอกจากนั้นท่านก็ได้รับปริญญาระดับปริญญาโทและปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยเนบราสกาลินคอล์นนะคะประเทศสหรัฐอเมริกามีความเชี่ยวชาญด้านการตลาดสินค้าเกษตรการวิเคราะห์การค้าและนโยบายรวมถึงตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าค่ะปัจจุบันนะคะท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสังคมศาสตร์สถาบันวิจัยข้าวนานาชาติและก่อนหน้านั้นท่านก็ได้เคยดำรงตำแหน่งต่างๆในมหาวิทยาลัยนะคะตั้งแต่ Iowa State University แล้วก็ Texas Tech University ประเทศสหรัฐอเมริกาท่านได้รับรางวัลนะคะหลายรางวัลและมีผลงานวิชาการที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐศาสตร์และก็การวิเคราะห์เรื่องตลาดสินค้าเกษตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องข้าวนะคะรางวัลที่สำคัญก็คือการได้ตีพิมพ์นะคะเผยแพร่เป็นบทความที่ดีเด่นนะคะลงวารสาร Agricultural Economics ในปี 2557 ค่ะในภาคต่อไปท่านก็จะบรรยายนะคะดิฉันจะให้ท่านได้มีโอกาสบรรยาย2ช่วงนะคะช่วงแรกหลังจากที่ท่านบรรยายเสร็จแล้วดิฉันจะขอสรุปสั้นๆค่ะ Distinguished delegates, ladies and gentlemen, good morning to you all. My presentation has 3 parts, so I'll finish the first part, then give it to her to translate it, then we'll go accordingly. As you can see in the slide, first slide there, the each dots, blue or the red, says the rice 30,000 hectares rice production in Southeast Asian countries. Current rice area is 47 million hectares. Current production is 180 million ton, and below that you can see the farm size, which ranges from 1 hectare to 4, 5, 6 hectares, depending on which part of the regions we are talking about. This is a trend of rice area and production, paddy production in the last 50 years. During the Green Revolution, you can see a significant increase in the rice production in Southeast Asian country from paddy production 50 million ton to nearly 185 million ton. More than 4-fold increase in rice productions. Most of this increase has come from the yield growth rather than the area growth. You can see in the red line, area has grown, but not as fast as the yield has grown. So majority of the yield growth has come from the yield growth there. This is the reason why we see those tremendous production growth in Southeast Asia and other parts of Asia in the last 50 years. Partly the green revolutions which introduced
the semi-dwarf rice varieties, you can see the increase in the rice planted to the improved varieties in 3 different regions of Asia. Southeast Asia, it increased from 10% to close to 75 to 80%. East Asia, which is reaching very close to 100%. So this is one of the primary reasons why we have seen the tremendous yield growth in the past 50 years in all parts of Asia there. Apart from the modern varieties, what has happened also, there is a lot of enabling factors has happened. One of them is irrigated area. You can see both South Asia, South Asia and East Asia, there has been significant increase in the irrigated area, but you don't see that in Southeast Asia. Southeast Asia, very negligible increase in the irrigated area. Most of the half of the Southeast Asian crop is still rain-fed. Compared to what has happened in East Asia and also to some extent in South Asia there. Apart from irrigated area, we have also witnessed increase in the fertilizer applications. You can see East Asia there close to 300 kilograms NPK, nitrogen, phosphorus and potash in per hectare, compared to Southeast Asia is 100 kilograms and South Asia is 150 kilograms there. So if you compare the yield growth in ASEAN region or Southeast Asia versus world, it was slightly below the world average in 1960s. It's still slightly below world average in 2011 to 2015. The world average paddy yield is 4.5 tons. Southeast Asia is around 4 tons per hectare there. Part of the region you see is the slow growth in the irrigated area. The rain-fed rice production brings more variability, which has happened in the Southeast Asian case there. So if you compare the Southeast Asian yield and you look across countries, you can see Cambodia is probably one of the lowest yield in Southeast Asia, compared to Vietnam is close to 6 tons per hectare there. And Thailand is slightly below 3 tons per hectare there. So you can see quite a bit of variations in terms of the paddy yield within Southeast Asia, from 2.5 to 6 tons per hectare there. That's pretty much what has happened in the supply side. On the demand side, you see the production growth, and that is reflected in this total consumption. The red line you see, that's the total consumption. You can see the tremendous growth in the total consumption. Partly, it's for the increase in the per capita consumption. The blue line you can see, that's the per capita consumption around 165 kilograms per person. That's actually highest compared to other parts of Asia. But you see, partly because of the population growth, total consumption has increased from nearly 30 to more than 100 million tons in the last 50 years. So we see significant increase in the total consumption in the last 50 years there. If you look at rice, where it is in terms of your calorie intake, share of rice is declining because as the people getting wealthier, they are consuming a lot more other items. So share has gone down from 60% to slightly below 50%. But if you look at the blue line, the contribution of rice in absolute number, it's still constant. Rice still provides around 1200 kilocalories on average in Southeast Asia. Although the share has increased, rice is still the single highest contributor to the calorie intake in Southeast Asia. That is reflected in this particular slides there. You can see rice is a lot more important in Southeast Asia than South Asia and East Asia. You can see the red bar. The rice contributes nearly 1200 kilocalories compared to in East Asia, rice is only 800 kilocalories. In South Asia, it's around 750. So if you look at 3 different major regions in Asia, rice is a lot more important in Southeast Asia than other parts of Asia there, because you don't have a lot of wheat consumption in Southeast Asia there. So if you add the supply and the demand together, you can see Southeast Asia is still a net growing exporters or growing net exporter of rice.
The blue area you see, those are the net export, total exports from Southeast Asia. It's reaching around 20 million ton. At the same time, Southeast Asia also imports. So we have importers like Indonesia, Philippines, Malaysia, Singapore. So they also import around 5 to 6 million tons of rice. So if you add those, Southeast Asia is a net exporter of rice to the rest of the world there, growing net exporter of rice. I'll stop in a couple of minutes. On the top of that, we have India, China, who has historically been self-sufficient in rice. They are the first top two producers and consumers in the world, but recently their role in the global market has increased. You can see India is one of the largest exporters. Actually, as a matter of fact, India took the top positions a couple of years ago and still pretty much exports same amount, more or less same amount as Thailand there, 11 million tons of rice. At the same time, China also has evolved to be a largest importer of rice. Officially, their import is 4.5, but if you add border trade from Vietnam and Myanmar, that's probably increased to 6-7 million tons. So these are the new players in the market in terms of trade. India always been in the basmati market, but not in the non-basmati market. So these are the two major producers, consumers. Now they're the two major exporter, importer in the market, global market there. Another growing market for Thai rice and Southeast Asian rice is Africa. You can see Thailand is the largest contributor to the African rice imports. Nearly more than half of total African imports comes from Thailand. Thailand exports declined a couple of years ago, but they have recaptured the exports back after the elimination of the mortgage scheme there. So both Thailand and India dominate the African market. Vietnam is a very minor player in the African market there. As I said, China has evolved to be the largest importer of rice. You can see where the rice comes from to China. Vietnam is the dominant exporter to the Chinese market. You can see Thailand used to account for 100% of the market share until 2009 or 10. But now Thailand is a minor player into the rice in the Chinese market there. It's Vietnam and Pakistan mostly dominate the Chinese market, which is actually growing and has become the fastest growing market in the world. This is another slide. Actually, a lot of the data come from Subra, rice traders. That also says what's happening in the premium market or the fragrant rice there. Once upon a time, Thailand used to occupy 100% of the jasmine market. Not anymore. Thailand market share is nearly 60% right now. Now the Vietnam has captured some of the markets in the fragrant rice, primarily because of price difference, cheaper rice from Vietnam there. This is my last slide before I give it to her. Just to tell you why all these changes in the trade flow happening, partly because of difference in the cost of production. You can see here on the left, these are the three major importers, Indonesia, Philippines, China. You expect their cost of production to be high, which is the case, around mid 300s. This is the paddy cost per ton. But look at the exporters there. Vietnam, India, Thailand are neck to neck. Vietnam, $181 per hectare per ton, compared to Thailand is 190. So there, you can see all the three exporters are very competitive in terms of the global market. So you see those fluctuations in the market share from a yearly basis, depending on who has rice, who has more rice or less rice there. With that, let me start for the translation. Can I use the slides to also go through it briefly? ค่ะดิฉันขออนุญาตแปลแบบสั้นๆไปเร็วๆนะคะจากภาพนี้จะเห็นว่าการผลิตข้าวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะมีพื้นที่ประมาณเกือบ300 ล้านไร่นะคะแล้วก็สัดส่วนของพื้นที่นะคะจะขึ้นอยู่กับว่าขนาดของฟาร์มนั้นมีความใหญ่เล็กต่างกันอย่างไรอย่างเช่นจุดสีแดงและสีน้ำเงินแสดงของพื้นที่ที่อาจจะมีความแตกต่างตั้งแต่น้อยกว่า6 ไร่จนถึงประมาณ12 ไร่นะคะภ
ภาพนี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงการเพิ่มขึ้นของพื้นที่ปลูกแล้วก็ผลผลิตข้าวนะคะจะเห็นว่าพื้นที่ปลูกเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นมากแต่ผลผลิตข้าวเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะเหตุผลที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์เช่นนั้นก็คือเกิดจากการใช้พื้นที่นะคะในการปลูกข้าวที่ได้รับการพัฒนาเป็นข้าวที่ให้ผลผลิตสูงนะคะแล้วก็ปรากฏการณ์นี้เห็นได้ในทุกๆส่วนของทวีปเอเชียนะคะโดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยเช่นกันนะคะเช่นเดียวกันกับพื้นที่ปลูกนะคะก็จะมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เขตชนประทานเนี่ยมีสัดส่วนที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะรวมถึงการใช้ปุ๋ยเคมีนะคะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยไนโตรเจนฟอสฟอรัสหรือโพแทสเซียมเนี่ยก็จะเพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศในแถบเอเชียตะวันออกค่ะอันนี้ก็จะเป็นแนวโน้มของการผลิตนะคะแล้วก็ผลผลิตข้าวที่เพิ่มขึ้นจะเห็นว่าผลผลิตข้าวต่อไร่นะคะของประเทศในอาเซียนเนี่ยก็ยังต่ำกว่าระดับค่าเฉลี่ยของโลกนะคะถ้าดูผลผลิตต่อไร่นะคะในประเทศอาเซียนในส่วนที่เป็นสีฟ้าทั้งหมดจะเห็นว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยมีผลผลิตต่อไร่ต่ำที่สุดนะคะประเทศที่มีผลผลิตต่อไร่สูงที่สุดก็คือประเทศเวียดนามค่ะอันนี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงการใช้ข้าวนะคะต่อหัวนะคะซึ่งจะเห็นถึงแนวโน้มการบริโภคข้าวต่อหัวเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นระดับของการบริโภคข้าวนะคะแล้วก็สัดส่วนของการบริโภคข้าวคิดเป็นในแง่ของพลังงานอาหารก็จะมีแนวโน้มที่ลดลงค่ะแต่ในภาพนี้ผู้บรรยายได้ให้เน้นว่าถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยการบริโภคข้าวต่อวันก็ยังจะมีค่อนข้างคงที่แต่ว่าสัดส่วนของมันเนี่ยลดลงเนื่องจากผู้บริโภคหันไปบริโภคอย่างอื่นมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์แล้วก็ไข่อาหารนมอาหารให้เนื้อเป็นต้นนะคะถ้าดูจากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้2กราฟตรงกลางจะเห็นว่าสัดส่วนของการบริโภคข้าวสีแดงนี้ก็ยังสูงอยู่เมื่อเทียบกับภูมิภาคอื่นในเอเชียค่ะอันนี้ก็จะเป็นการแสดงให้เห็นถึงการส่งออกและนำเข้าของข้าวนะคะสีน้ำเงินนะคะก็จะแสดงถึงการส่งออกสีแดงก็จะเป็นเรื่องของการนำเข้าก็จะเห็นว่าประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็จะเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่นะคะหรือพูดง่ายก็คือเป็นผู้ส่งออกสุทธินะคะบทบาทของประเทศอินเดียแล้วก็ประเทศจีนเนี่ยจะแสดงให้เห็นว่าบทบาทของเขาก็จากเดิมที่เป็นผู้ผลิตแล้วก็บริโภคเพียงพอในประเทศก็จะหันตัวมาเป็นผู้ค้าข้าวด้วยนะคะจากอินเดียก็จะมีแนวโน้มเป็นผู้ส่งออกข้าวแล้วก็จีนเช่นเดียวกันเป็นผู้นำเข้านะคะอันนี้ก็ดูจากการนำเข้าข้าวของประเทศในแอฟริกาก็จะแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยยังเป็นประเทศที่ครองส่วนแบ่งของการนำเข้าข้าวไปยังหรือการส่งออกข้าวไปยังประเทศในทวีปแอฟริกาค่อนข้างสูงนะคะในขณะที่ประเทศเวียดนามเนี่ยก็อาจจะมีบทบาทค่อนข้างน้อยค่ะอันนี้ก็จะเป็นการส่งออกไปยังประเทศจีนนะคะประเทศไทยเนี่ยเดิมเราเคยเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่นะคะจะเป็นผู้ส่งออกรายเดียวไปยังประเทศจีนแต่ตอนหลังๆเนี่ยเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงด้านนโยบายจะเห็นว่าเวียดนามมีบทบาทในการส่งออกข้าวไปจีนมากขึ้นค่ะอันนี้ก็จะดูจากการส่งออกข้าวหอมนะคะในกลุ่มข้าวหอมประเทศไทยเนี่ยเริ่มลดบทบาทการส่งข้าวหอมน้อยลงเรื่อยๆนะคะโดยที่ประเทศที่มีบทบาทสำคัญมากขึ้นก็จะเป็นประเทศเวียดนามแล้วก็ประเทศกัมพูชาอันนี้ก็จะดูจากต้นทุนการผลิตนะคะประเทศที่เป็นผู้ผลิตกลุ่มสีเขียวนี้นะคะผู้ผลิตหรือผู้ส่งออกนะคะรายใหญ่ของประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือประเทศเวียดนามอินเดียแล้วก็ประเทศไทยมีต้นทุนประมาณ 7,000 บาทนะคะต่อตันนะคะในขณะที่ประเทศผู้นำเข้านะคะอินโดนีเซียฟิลิปปินส์แล้วก็จีนเนี่ยมีมูลค่าของต้นทุนการผลิตประมาณ 1.2 หรือ 1.1 หรือ 1.2 หมื่นบาทต่อตันค่ะ Thank you. Looks like you are more efficient than me in terms of explaining this. I think what she says is the most important. Actually, what I say really doesn't matter because you should understand. But what I've told so far is the trend in the supply, demand, and the trade, both in Southeast Asia and Asia. But what from now on, it's kind of a little bit speculative what I say, but this is also based on what is happening on the ground. The rice sector is transforming. It's not going to be the same 20 years down the road. ASEAN rice sector will be a lot different than what we have seen in the past. There are the main regions, both at the farm level and at the consumer levels. They are putting pressure on the rice sectors to change.
At the farm level, we have a lot more off-farming opportunities. People in the rice, in the rural areas, they have a lot more things they can do. Go to the cities, migrates, out migrations, aging farmers. Nobody is interested to do rice farming. It's not very profitable. Sustainability. You have the issue of land, water, all the environmental footprint. All these things are creeping in. Consumer levels, people are getting wealthier. They have a lot more money, they can consume a lot more things than just rice. Then you have the income growth, population growth, urbanizations and diversification. Those two things are changing the rice farming in terms of mechanizations, feminizations, virtual land consolidations, branding, quality upgrading, healthier and nutritious rice, and vertical integrations. So as I said, rice sector will be a lot more different 20 years, 30 years down the road than what you have seen in the past. Partly the income growth. We know what has happened in Asia in terms of income growth. The per capita income in most Asian countries have doubled or tripled in the last 25 years. This is just a comparison between 1990 and 2013. You can see Thailand on the extreme right, the income has more than doubled in the last 25 years. China has been a lot more extreme. Per capita income in China has more than gone up by more than 6-7 times. So we have seen some tremendous growth in the Asian economies, around the Asian economy in the last 25 years. So where do you go from here? Just look at the blue one. Asia used to be a dominant contributor to the global GDP. In 1700, Asia accounts for 60% of the global GDP. And it declined to less than 20% in 1950. Since 1950, it's on the rise again. Right now, Asia accounts for 30% of the global GDP. It's expected to go up to more than 50% by 2050. So the income growth, what we have witnessed in the past, is going to continue in the next 25 years as per all these forecasts. So a lot more people will get wealthier in the next 25 years there. So we will see a tremendous growth in the middle class population in Asia. In 2009, 500 million or 500 million people were in middle class in Asia. That number is going to grow to more than 3 billion by 2030. Just look at out of 5 billion people in Asia, more than 3 billion will be middle class and will be demanding different food items or the choice items there. At the same time, Asia is growing, a lot more people are getting wealthier, but at the same time, the income inequality is rising. The spread between rich and poor is increasing there. Just to give you an example, in 2010, top 1% of global populations had 40% of the global wealth. Top 1% of the global population had 44% of the global wealth. The remaining 99% had 56% of the global wealth. In 2014, those 1% will have 48% of the global wealth. The remaining 99% will have 52%. But if you go to 2020, 5 years down the road, those top 1% will have 54% of the global wealth. More than half of global wealth will be top 1% population. And the remaining 99% will have 46% of global wealth. What it means is people are getting wealthier, average per capita income is rising, but a lot of people have been fallen behind. They are not growing as fast as those top class there. So you see, because of the income growth, economic opportunities, a lot more people are moving to the urban areas. Not that everybody is getting wealthier. They are just moving in hoping for better economic opportunities, more income there. By 2020, half of ASEAN population will live in an urban setting, not urban areas. I'm not talking everybody moving to Bangkok, Hanoi, Mumbai, but they will be living in an urban setting. And that number will be 2/3, 1/3 in 2050. That means 2/3 people will be living in the urban area and 1/3 of the population living in the rural areas there. As I said, the income inequality is growing. So we'll have a lot more Asian cities with 10 million or more people, and a lot more people will be living in the slum. So not that when the income is growing, everybody is getting wealthier. That's a misnomer. A lot of people are still very poor, are still struggling in the urban areas there.
You want to stop? ค่ะในส่วนนี้นะคะผู้บรรยายได้พูดถึงการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่การผลิตระดับแปลงนะคะจนถึงการเปลี่ยนแปลงของผู้บริโภคนะคะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรูปแบบการผลิตข้าวนะคะตัวอย่างเช่นในระดับฟาร์มนะคะหรือระดับแปลงเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เกษตรกรจะมีโอกาสที่จะทำประกอบอาชีพหรือมีรายได้จากนอกภาคการเกษตรมากขึ้นนะคะมีการเคลื่อนย้ายแรงงานนะคะเข้าไปสู่สังคมที่เป็นเมืองมากขึ้นแล้วก็อายุของเกษตรกรเนี่ยก็จะเพิ่มสูงขึ้นการบริหารจัดการแปลงก็จะต้องคำนึงถึงเรื่องของการผลิตแบบยั่งยืนในเรื่องของที่ดินแล้วก็น้ำนะคะสำหรับผู้บริโภคนะคะก็จะเห็นปรากฏการณ์ชัดเจนว่ามีจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นรายได้ของประชาชนก็จะเพิ่มขึ้นนะคะมีความเป็นสังคมเมืองขึ้นแล้วก็ผู้บริโภคมีความต้องการสินค้าที่หลากหลายมากขึ้นทั้งหมดนี้ประกอบกันนะคะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ รูปแบบเริ่มตั้งแต่การใช้เครื่องจักรกลมากขึ้นนะคะแรงงานจะเป็นผู้หญิงมากขึ้นนะคะมีการรวมแปลงนะคะแล้วก็การสร้างตราสินค้ารวมถึงการปรับปรุงคุณภาพการผลิตข้าวให้มีคุณภาพสูงขึ้นเน้นการบริโภคข้าวหรือการผลิตข้าวที่ทำให้สุขภาพดีขึ้นมีคุณค่าทางอาหารมากขึ้นนะคะรวมถึงการดำเนินธุรกิจในอุตสาหกรรมข้าวแบบแนวดิ่งก็คือรวมกันตั้งแต่ผู้ประกอบการระดับแปลงจนถึงผู้บริโภคนะคะภาพนี้จะแสดงให้เห็นถึงการเติบโตของรายได้ในเอเชียนะคะในแต่ละประเทศซึ่งจะเห็นว่ามีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นนะคะเป็นรายได้ต่อหัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศจีนนะคะที่มีรายได้ต่อหัวเพิ่มขึ้นสูงในช่วงประมาณ2 ทศวรรษที่ผ่านมารวมถึงประเทศอื่นๆรวมทั้งประเทศไทยด้วยนะคะภาพนี้จะแสดงให้เห็นถึงสัดส่วนของรายได้ที่เกิดจากประเทศในเอเชียต่อรายได้ของโลกทั้งหมดนะคะในช่วงก่อนหน้านี้นะคะจะเห็นว่าประเทศเอเชียเนี่ยมีสัดส่วนของรายได้ที่เกิดขึ้นในทวีปนะคะมีแนวโน้มลดลงจนถึงประมาณปี 2490 นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีสัดส่วนของรายได้ที่เกิดขึ้นในประเทศในเอเชียนะคะต่อรายได้ของโลกทั้งหมดเนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่องไปจนถึงประมาณปี 2590 นะคะอันนี้ก็จะเป็นการเติบโตของประชากรที่อยู่ในระดับรายได้ปานกลางนะคะในทวีปเอเชียแล้วก็เทียบกับประเทศอื่นๆทั่วโลกก็จะเห็นว่ามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะแต่อย่างไรก็ตามการเพิ่มขึ้นของรายได้นะคะทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำของรายได้นั่นหมายความว่าผู้ที่มีรายได้สูงกับผู้ที่มีรายได้ต่ำเนี่ยมีความแตกต่างกันค่อนข้างมากภาพนี้แสดงให้เห็นถึงสัดส่วนของผู้ที่มีรายได้มากที่สุด1%หรือ 1% ของประชากรทั้งหมดนะคะในส่วนที่เป็นสีแดงจะเห็นว่ามีแนวโน้มที่คนที่มีรายได้มากที่สุด1% เนี่ยนะคะมีสัดส่วนที่จะเติบโตมากขึ้นนั่นหมายความว่าคนรวยก็จะมีสัดส่วนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเมื่อเทียบกับสัดส่วนของคนที่มีฐานะปานกลางหรือยากจนอันนี้ก็จะเป็นแนวโน้มนะคะของความเป็นสังคมเมืองในประเทศในเอเชียนะคะจะเห็นว่าในช่วงปีนี้นะคะปี 2020 หรือในปี 2563 นะคะสัดส่วนของคนที่อยู่ในเมืองและคนที่อยู่ในชนบทนี่จะเท่ากันพอดีประมาณ 50-50 นะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงแนวโน้มของประชากรนะคะที่อาศัยอยู่ในเมืองที่มีจำนวนประชากรมากกว่า10 ล้านคนไม่ได้รวมถึงเฉพาะในกรุงเทพหรือฮานอยนะคะจะเป็นเมืองที่มีขนาดประชากรมากกว่า10 ล้านคนทั่วๆไปก็จะมีแนวโน้มมากขึ้นนะคะเป็นสังคมเมืองค่ะ Thank you. So you saw the income growth, you see urbanizations, you see income inequality. So we have a two-prone demand. One side, you have this 3 billion people in Asia, middle class, the demanding the quality. So you will see a significant growth, strong growth in the branding of quality rice. I just have put few slides there. You have the Thai jasmine, Vietnam jasmine, basmati rice. All these things are branding their own rice now because there is a growing middle class. They're demanding quality rice. So you see a lot more quality options in the market. If you go to the supermarket, the rice shelf looks like a potato chip shelf. Just like everybody has their own brand names, logos, and claims in terms of nutrition, health concept there.
So at the same time, we see a lot more demand for the nutritious and healthier rice. As people get wealthier, they will be demanding, or they will be looking for more nutritious and healthier rice, or they will be demanding how it is produced, sustainability of the production issues. So a lot more will be much more prominent in the future than what we have seen in the past. This is a slide, I just picked it up from Amazon, and a lot more rice now sold online in India. This is Amazon India selling low GI rice, good for diabetes. And these two, on the right, I picked it up in Supanburi when I was visiting. There was a small house, and they were packing this more healthier, more specialty rice there. One is the mixed rice, the black rice there. On the right, you can see a lot more claim of rice, antioxidant. High dietary fiber, high minerals, lot more claims you see on the packet now than what we have seen in the past. Primarily to cater the growing middle class there, who are demanding that type of rice. This is Amazon India. You can buy both basmati or non-basmati specialty rice online. If you go to Delhi, you see people not going to supermarket anymore. They're buying Amazon.com. They also have time. If you want to deliver within 2 hours, you pay so much premium. You want to be delivered in the regular time, which is around 6-7 hours, you pay the MRP there. So a lot more things happening in terms of how the rice is delivered. So people don't go to the grocery store and fill the rice anymore. They know the brand name, they just put the order online, and the rice is delivered to their home. So, I am pretty sure it is going to go beyond India, and you will see in other parts of Asia the online rice sale once people are familiar with the brand name there. Again, my point is, some people may claim that as you get wealthier, you move away from rice. You don't consume rice, you consume more fruits, vegetables, meats, other things. But we haven't seen that. Yes, rice consumption, per capita consumption slightly declining in Asia. But if you go to the the fast food restaurants I just went to KFC website in Indonesia. These are the most popular dishes they have. Everything has rice in those dishes there. Those are the most sold in the fast food restaurant there. This is in Vietnam, burger rice. You get a burger, and also you get a pack of rice. Rice still formulate a big component of our diet, even in the fast food. Apart from that, we also have packaged rice. People are demanding convenience. This is probably one of the fastest growing sector within the rice component. It's very small. Right now, only 2 million tons sold in packaged rice. But you expect this sector to grow very rapidly. Particularly in South Asia, India, 50 new brands of packaged rice came about in 2014. So you see the convenience of cooking and the nutrition information becoming very important for the packaged rice there. This is the Tilda rice. So just going to that, this is the first time a US food group company who has a distribution channel, they bought the largest basmati exporters, or the biggest brand in UK. So Tilda Basmati, which is based in India, which is also the biggest market share in UK, was bought by this US food group. The whole idea is to connect the producers to the consumers. Okay, so they want to control the entire value chain there in terms of controlling the quality there. So you will see a lot more like this happening. I don't know anything happen in the jasmine sector, but you will see a lot more this consumer distribution company will be buying up the export company or buying up the milling company so that they vertically integrated there. Maybe I'll stop here, maybe 1 minute.ในส่วนต่อไปผู้บรรยายจะให้ความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงในระดับผู้บริโภคนะคะนี้จะแสดงให้เห็นว่ามันมีข้าวที่บรรจุถุงมาจากประเทศต่างๆนะคะ2ภาพทางซ้ายมือก็จะเป็นข้าวหอมนะคะอันนี้ก็จะเป็นข้าวบาสมาติที่มีชื่อทั้งหมดนี้นะคะซึ่งจะเห็นได้ว่าความต้องการของผู้บริโภคเนี่ยจะเน้นข้าวที่ให้เพื่อสุขภาพแล้วข้าวที่ให้คุณค่าทางอาหารอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างข้าวบาสมาตินะคะของประเทศอินเดียนะคะที่มีระดับของ glycemic index ต่ำเหมาะสำหรับผู้ที่
เป็นโรคเบาหวานนะคะสำหรับที่เหลือก็จะเป็นข้าวที่มีสีต่างๆนะคะมีคุณสมบัติต่างๆเช่นเป็นข้าวที่ให้สารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ให้กากอาหารค่อนข้างสูงนะคะนี่ก็จะเป็นภาพที่แสดงถึงเว็บไซต์ของ Amazon อินเดียนะคะเป็นเว็บไซต์ที่มีการค้าหรือการซื้อขายสินค้าออนไลน์นะคะตัวอย่างนี้ก็จะเป็นข้าวบรรจุถุงที่มีการซื้อขายแล้วก็สามารถที่จะส่งให้ได้ถึงบ้านเลยนะคะถ้าเกิดส่งเร็วในช่วง 1-2 ชั่วโมงก็จะคิดราคาสูงหน่อยแต่ถ้าเป็น 6-7 ชั่วโมงเป็นการส่งแบบปกตินะคะก็จะราคาปกตินะคะซึ่งทำให้หลายผู้ผลิตก็พยายามที่จะสร้างตราสินค้าของตัวเองค่ะอันนี้ก็จะเป็นข้าวนะคะเป็นเมนูอาหารของ KFC ในอินโดนีเซียก็จะเห็นว่าทุกเมนูหรือแทบจะทุกเมนูก็จะมีองค์ประกอบของข้าวอยู่ด้วยค่ะอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะซึ่งผู้บรรยายได้บอกว่าถึงแม้ว่าแนวโน้มของสัดส่วนการบริโภคข้าวต่อหัวจะลดลงแต่ถ้าเราดูถึงการบริโภคข้าวจากแหล่งอื่นที่ไม่ใช่ในบ้านด้วยก็จะพบว่าจะมีเมนูอาหารข้าวปรากฏอยู่นะคะทำให้ผู้ผลิตเนี่ยพยายามที่จะติดฉลากบ่งบอกถึงคุณสมบัติข้าวที่พิเศษอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของข้าวที่มีการแสดงว่าเป็นข้าวบรรจุถุงนะคะที่ใช้เวลาในการหุงต้มเนี่ยค่อนข้างสั้นนะคะใช้ไมโครเวฟประมาณ2 นาทีแล้วก็แสดงถึงประโยชน์ของคุณค่าทางอาหารซึ่งตลาดของข้าวถุงเนี่ยผู้บรรยายบอกว่ามีสัดส่วนน้อยมากนะคะประมาณ2 ล้านตันแล้วก็เป็นตลาดที่กำลังโตค่อนข้างเร็วนะคะตัวอย่างเช่นในประเทศอินเดียก็จะมีข้าวยี่ห้อใหม่ๆเกิดขึ้นถึง50ยี่ห้อนะคะในปี 2557 อันนี้ก็จะเป็นการอธิบายให้เห็นถึงการรวมกันของกิจการนะคะตั้งแต่ระดับฟาร์มนะคะจนถึงโรงสีผู้ส่งออกไปจนถึงประเทศปลายทางอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของบริษัทที่ชื่อว่า US Food Group นะคะเป็นผู้นำเข้านะคะรายใหญ่นะคะของข้าวในประเทศสหราชอาณาจักรแล้วก็ยังเป็นผู้รวบรวมเพื่อส่งออกนะคะรายใหญ่เช่นเดียวกันของข้าวบาสมาติจากประเทศอินเดียก็แสดงให้เห็นถึงการรวมกิจการตั้งแต่การผลิตจนถึงผู้บริโภคปลายทางนะคะโดยบริษัทเดียวกันอันนี้ก็รวมเรียกว่าเป็น vertical integration หรือการรวมกิจการนะคะ Thank you. So what you heard is the changing demand, what's happening on the demand side. I have a few more slides to talk about the supply side issue, how this is affecting the rice production, which is the main topic of my presentation there. So this graph looks pretty disappointing. In a sense, arable land per persons on the decline. It's been declining since early 60s, maybe before that. Right now, they're kind of converging around 0.1 hectare per person arable land. But this is, for me, this is very misleading information. This really doesn't say anything about land fragmentation happening at the ground level. I will say why in the next few slides there. But before that, as I said, there's a lot of things happening on the supply side. We have people moving out of rural areas, moving out of agriculture because of better economic opportunity there. You can see here slides, Bangladesh, India, Vietnam. I'm pretty sure in Thailand, same thing. The people are moving out of rural sector, people are moving out of agriculture because there are more of other economic opportunity available elsewhere. And the average age of farmers rising. The farmers are getting older because people are moving out. Then mostly the older people or the women are stuck with rice farming. So you can see across Asia, the average age between 50 to 60. In Thailand, is actually reaching close to 60 years old. So I was in Supanburi a few months ago in a farmer field school in the rice research center there, and there was 35 farmers there. You know, I was actually looking around here, and I could see only 2 of them in early 20s, and the remaining everybody is 55, 60, even more than 60. So you can see the aging farmers both in Thailand and in other parts of Asia. So you have people are moving out. It's difficult to find anybody, any labor to work on the rice farms. So that is reflected in the rise in the cost of production. You can see the blue one is the 2002 and the red one is 2010. So it's only 8 years. Within 8 years, the cost of production in most of the Asian countries have doubled.
partly because the seed cost, fertilizer cost have gone up, but more so, predominantly it's the labor which is affecting the cost of production across Asia because the labor scarcity and the rising wage rate. So what we're witnessing is that to offset some of this labor shortage, rising wage rates, you see mechanizations happening all across Asia. Even those small farmers are getting mechanized because they have no choice. Either you mechanize or you get out of rice farming. So you see mechanization in land preparations, transplanting, weeding, harvesting. You see all across different stages of productions, mechanization happening. And it is each country in different stages. Some countries much greater than the other there. This example, you can see China, the mechanization, the red one, much greater than in Thailand, the level of mechanizations. But I would say this country on the right, the mechanization will be a lot faster in the next decade or so to catch up with China and other industrial countries there. Then with these mechanizations, a small-scale farmer cannot own a machinery. So what is happening is the emergence of a new group of entrepreneurs called service provider, a custom service provider, who are providing the service to the small-scale farmers. We have the figure on the left, the lady, Miss Chalao in Supanburi. She has 4 combined harvester, 5 or 6 power tiller, and all this other stuff there. She is also a rice farmer. But this is her main business is the providing or renting machinery. So she finishes her stuff in Supanburi, then drive 800 kilometers to the northeast after she finishes the harvest there. That is very common in Asia. It is not only Supanburi. You go to India, the northwest part of the rice production is harvested first, and those combined harvester moves towards east in the next few months there. If you see the guy on the right, this is in Odisha, India. So what is the service providers doing? Attracting a lot of young people back into agriculture as entrepreneurs, where they were not interested before. Now they're back because it's like a business. So so we are seeing a new breed of people coming back into the rice farming, what we haven't seen in the past. At the same time, we also see a lot of innovative model of land pooling. The people are not selling land, they're keeping it for their future investment or the future generations, but they're willing to rent it out. The size is so small, it's not profitable for them.